Xilgariño que enxaulado, namorado te sintes da libertá. Non sospires, ten pacencia, que a inocencia o teu consolo será. Non sospires, xilgariño, polo niño que era doce habitación, que o que non está culpado, sen coidado, poide dormir na prisión. Ai, triste do que entre ferros, os seus erros decote chorando está, que o torcedor infinito do delito o peito lle queimará.